jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Kaˇ liꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve leuˆ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui a tu i mvuhˇ leuˉ htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve awˬ taw ehˉ 14, 50 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve awˬ taw ehˉ 14. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ka tiꞈ te taˍ ve hk'e G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. Nyiˇ taw teˇ taw chi awˬ hk'e Chiˇ mvuh ve 50 awˬ taw ehˉ 23. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Maˍtiˍ Luˍtaˍ k'oˆ ve, neˇ haiˬ chi awˬ hk'e bon maˍ ve aꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve aꞈ kehˉ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn hk'e bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ lawn uiˍ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le te chehˇ ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve, bon lawˬ ve, bon maˍ ve, pu taˇ shaw ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, bon lawˬ ve, bon maˍ ve, pu taˇ shaw ve chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui teˇ g'aˇ ceh tiˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, g'a baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, chiˇ mvuh hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ g'a te leh, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chi htaꞈ dawˇ nawˇ ciˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyiˉ leh awˬ hk'e yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le ngaˬ chi hk'e te hkanˍ yuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Aˬ ma le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ hui haˍ g'awˇ chehˇ ve yaꞈ nyi 10 pun teˇ pun maˇ te leh, G'uiˬsha ve bon maˇ naꞈ ve, nawˬ hui paw sha gaˇ k'o 10 pun teˇ pun te k'oˆ ve le. A shu yawˇ awˬ to k'o hk'e, shaˍ kehˬ teˇ hpaˍ daꞈ jeu g'a ciˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ naˉ le. Ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cawˬ jaˇ. Kaˇ k'o kaꞈ nawˆ sho pawˍ mehˆ k'o kaꞈ maˇ ciˇ. Hk'e k'o mehˆ 10 pun teˇ pun maˇ te-a k'o, G'uiˬsha bon maˇ naꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon chi awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, taˇ laiˉ ve awˬ bon k'oˆ ve, taˇ laiˉ ve awˬ bon k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve chaw, G'uiˬsha maˇ haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw yawˇ hui awˬ pon mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve, a chi ve awˬ hk'e shaˉ g'oꞈ shaˉ naˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui pa taw leh yawˇ hui awˬ pon mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve k'oˆ leh, fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ hk'e hk'a shuˍ ehˍ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ bon chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ g'a le k'oˆ k'o hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ muiˬ k'o nawˬ g'a ve, ngaˬ te k'o ngaˬ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ pa taw chi hk'e g'a k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo biˇ sheˆ chehˇ a ve yoˬ. Pa taw hk'e nawˬ yuˬ a k'o nawˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve, G'uiˬsha hehꞈ hkehˉ ve chaw kaꞈ caˬ te a k'o caˬ g'a ve yoˬ. Chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˇ ceh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chi htaꞈ na g'a ciˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh awˬ hk'e maˇ hpehꞈ le. Maˇ g'a maˇ hpehˇ hiˉ yuˬ tuˉ k'o g'a-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ tawꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ piˇ la-oˬ law k'oˆ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ peu chi awˬ hk'e awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ hiˉ yuˬ ve yoˬ. G'a ve yoˬ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le, awˬ pa geh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaˇ paˍ uiˍ g'a cawˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ heˍ yuˬ ve pa taw awˬ bon oˇ ve chi g'a ve. Awˬ bon oˇ ve chi hk'aˬ hk'e te naꞈ ve le k'oˆ k'o hk'e, chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ le, paw sha la piˇ-oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon oˇ ve naꞈ ve yawˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e le, mvuhˇ naw ma chi yaˇ htaꞈ beh daꞈ ve k'o naˉ le, oˇ ve kaꞈ hiˉ yuˬ a ve naˉ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh le k'o, ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ Yaˍkoˆ tehꞈ taˇ k'awꞈ kuˬ yoˬ lo. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve maˇ g'a maˇ hpehˇ cawˇ chi hiˉ yuˬ ve g'a ve law k'o awˬ bon le. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ laˇ-oˬ mehˍ. Yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hawˉ caˇ tuˬ ve, dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a gaˬ gaˬ la ve, dawˆ pehˍ maˇ naˉ-e leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ aˉ poꞈ lonˉ aꞈ, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ hk'a dehꞈ te-a leh awˬ hk'e, aˉ hk'awꞈ awˬ pa k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve le. Chi nawˬ yaˇ paˍ ve aˉ poꞈ maˇ heˆ laˇ le. Nawˬ yaˇ paˍ lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ cheꞈ caˇ peuˬ-oˬ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw hk'a jehˇ g'a hkanˍ caˇ ve le. Nyi ma naˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw hk'e chi awˬ hk'e yawˇ te-a ve awˬ bon teˇ maˬ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ ve a co shehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ-e ve le, shu hawˉ caˇ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw leh k'awꞈ gaˬ-e ve. Oˇ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ gaˬ-e kaꞈ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw awˬ meuˇ awˬ meuˇ maˇ la leh awˬ hk'e paw sha la ve le, awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ la ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ maˇ la ve, awˬ pa lonˉ Yaˍkoˆ bon hiˉ yuˬ-a ve htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la ve, maˇ la ve, hpu shi mawˇ jiˬ tawˍ la ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'awꞈ nyi maˇ g'a-oˬ le. Chaw chi teˇ ceuˬ chi hpu shi kaꞈ hehˉ la awˬ lawn, teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ aꞈ chaw maˇ la awˬ lawn, lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ maˇ la awˬ lawn, yawˇ hui htaꞈ maˇ fawˆ mehˍ leh awˬ hk'e maˇ nyiˉ yaꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Maˇ fawˆ mehˍ leh maˇ nyiˉ yaꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, caˇ paˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ pawˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ k'o ngaˬ hui lehˬ sho-e ve yoˬ k'oˆ chi teˇ maˬ chi yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ fawˆ mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Pa taw hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh awˬ hk'e piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh lawˬ yuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ chi, hiˉ yuˬ ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi g'a tuˉ k'o g'a lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ tawꞈ ma hpehꞈ la piˇ law lawˬ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ bon chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ceˇ shuˉ dawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, awˬ bon chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon leh awˬ hk'e, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon, leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ bon chi ve nyiˇ maˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Hkehꞈ tuˬ paˍ 10 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve k'awˇ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ bon teˇ maˬ tiˉ g'a ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkehꞈ tuˬ a naꞈ na-e ve chi ve htaꞈ awˬ bon g'a ve, bon uiˍ hkawˇ maˇ nawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ k'oꞈ-e leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, jawˇmawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ bon hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a le k'o, awˬ bon nyiˇ maˬ g'a ve. Awˬ bon oˇ ve chi awˬ hk'e taˇ laiˉ ve awˬ bon kaꞈ g'a ve hk'e leuˆ yuˬ taˍ ve le, awˬ bon chi kaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, bon htaꞈ nawˇ ve chaw ceh tiˉ bon uiˍ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ laiˉ pawˆ dawˇ nyi ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve le. 10 pun teˇ pun te G'uiˬsha ve bawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ le, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ k'ai, oˇ hk'e te k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ pon biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ paw sha ve yoˬ, chi hk'e te hkanˍ yuˬ-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh paw sha ve laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ k'a hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve bon awˬ hawˉ lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Pa taw hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo chi ve teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a ca k'oˆ k'o haˍ ve k'oˆ hpehꞈ ve le. Liꞈ henˇ htaˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ a ca k'oˆ k'o chi beuꞈ ve chaw hk'e chi hk'awꞈ chaw hk'e 130000 g'a ve, teˇ ha pa le 130000 g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ awˇ g'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ ha pa teˇ ha pa k'awꞈ caˇ k'awꞈ yehˇ k'awꞈ shawˍ a nyi k'o, yaˇ kaꞈ maˇ ve pa taw, g'a ve g'aˇ hpfuhˇ chi hk'e caˬ hk'a hpfuhˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pa teˇ ha pa g'a k'awꞈ yehˇ ve chi awˬ hk'e lehˬ g'a yehˇ chehˇ ve, g'a caˇ chehˇ ve, chi ve chi awˬ ca k'awꞈ shawˍ a nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ hk'e k'o, maˇ hpehꞈ g'a-oˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, oˇ yaꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi ve le, maˇ k'a 10 naˍ riˍ 1 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ nyi ve, oˇ ngaˬ meh yaꞈ nyi hk'e ce co g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ chehˇ ve k'oˆ chi, G'uiˬsha a ga laˇ k'o ngaˬ meh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Shu a hk'e le muiˬ caˇ kaꞈ a puiˉ, kanˉ te kaꞈ a g'a. Oˇ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ k'oˆ teˇ pawˆ pawˆ taˇ hkuiˇ a tuˬ a leh le, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ nawˇ la hk'aˬ htaˇ g'a k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e pa taw hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw hk'e paw sha ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui doˆ teh a leh, oˇ ve htaꞈ paw sha ve ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ci laˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Pa taw hk'e G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ ve chi loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ taˇ ve chi yawˇ hui ve chiˇ aꞈ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tuˉ taˇ ve chi a shaꞈ teꞈ hk'a hk'a peu-eˬ le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve tuˉ taˇ kuiˬ teh taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ chi maˇ toꞈ peu-eˬ leh aˬ miˍ chi suh tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Aˬ miˍ leh suh k'o, lehˬ tuˉ taˇ tuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa hk'e tuˉ taˇ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chiˇ aꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui shaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keu taˍ ve htaꞈ shu maˇ g'a yuˬ sha tuˬ awˬ pon te tanˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui ve chiˇ aꞈ ve chi G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, awˬ ciˉ yaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ g'a chehˇ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh awˬ hk'e bon chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ leuˇ puiˉ a le. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ dawˇ haˍ kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e, teꞈ chiˉ te hkawˇ maˇ nawˇ leh, oˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ teˇ ca kaꞈ k'oˆ laˇ hk'e jaˇ. Awˬ pa awˬ kuiˬ bawˆ daꞈ la maꞈ hpehꞈ la, hk'aˬ hk'e te tuˬ leh hk'aˬ teˇ hk'a hpaw e tuˬ le k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ ve a shaꞈ chi maꞈ chi teˇ pawˆ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ shonˇ tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, nawˬ paˇ nawˬ keu hk'aˬ maˇ bawˆ daꞈ laˇ kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve le. Taˇ dawˇ haˍ k'oˆ piˇ ve, nyi ma k'ai loꞈ teˇ chehˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a shonˇ tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te, hk'aˬ hk'e maˇ faˍ kaꞈ faˍ, hk'aˬ hk'e maˇ hpaw kaꞈ hpaw e, ponˬ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve. Pa taw hk'e chaw yaˇ ve a shaꞈ chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Pa taw hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo g'a tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, haˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Sha ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ cuˇ yaˇ hk'aw lo chehˇ kaꞈ chehˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ heˆ heˆ naˇ naˇ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ha pa hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi po teˇ nyi biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ mvuh ve ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ ve, chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ te leh hk'e, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ, chiˇ taˇ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.